Naharolgi thaudangda Delhi-da mitai macha ani furakpadagi police-da wakatkhre. Pau asigi masa khaiba pau pijari. Manipuri lol ngangba kukini chingnaba tribal macha taramanga romna Delhi-da mitai macha ani furambadagi asok apan nangkhre. Thaudok asigi matangda jenariba miyosing phaduna logi oiba charak pibinaba Delhi-gi Sunlight Colony Police Station-da wakatkhre. Hairiba thaudok asi ngarang numidang pung 12 makhairom tabada Delhi-gi Maharani Park-ki Kilogari village-da thokkhibani kukini chingnaba tribal taramanga romna furambadagi soklaba mitai macha ani adudi Khundrakpamdagi Yambem Kennedy amadi Waitondagi Bisanta kawi thaudok aduda Kennedy-gi mamai mamit choklaga Bisanta di ka hena sokhaudre thaudok asida soklaba Kennedy na fongdorakpagi matung inna ngarang numidang mahaki nupi machal nupi amadi mamanaba Bisanta ga punna mamanaba amagi anaba hangba chatlingaida lambida meitailon ngangba kukini chingnaba tribal nupi amaga nupa amagana makoigi phone battery yaudre mateng pangbiyu haina hairakpaga loinana sangsillaga khatnaba horakhibani Loinana tribal aniduna phone da atopa miyoising kauraga makhoi anibu tamthina fuki matam aduda mafam aduda leiba mitai sing thorakpadagi tribal sing adu chen kivani hairi